Kasi mahanap yung erkal eh. Kapag Amang panggol pargusi. Pade namo dulon na. Namo dito na do ang nasomar la bota. Nabudul di tatuan hot di bongkar dulu. Napasaha sa dundang ko partutonan ni bata. O piamang pade nabi. Ano damang majo tu amat tamartua di bata. Na maju madi hutano do laut ng nasa isina. Asa ibana na mamasu-masu laton iyas suara kara. Mauliade ma amang padinami. Nunga di alunod damang tua mata di bata. Alunod damang manusia tu sahala amat taraja. Ya nunga di alunod damang tu sahala amat taraja. Alunod damang manusia tu situan na to. Asa sadubung na hitahon sonang suari-ribuan. Sonang suari. Amang panggual pargosi parindahan na suksuk parlopan na tabu nani jong manogot tinaruhon ko tari nung nga di pasat tamu sa lubut na alulun nami semar tinangi ma amat tari bata jala di pasaut nga sa lubut na pagidon nami atong amang panggual pargosi alamar mula do sa lubut na nasarong di tanon upang iluhami asa pa damang dihamigod na asa songon nido isi tua-tua sajur mula-mula sajur mula buta di dolok kusukuhit mulani rumah itu mulani rumah korban takas do di pabosi raja Batak tu pinoparna asamar roha asamar bisuk asamar roha maradat maru nang marpad martutu antong amang padenami badamang marihami godang mula-mulai. Namalo martagani napistar marsarune
na pistar mardalan na malo mangapi mauliati maamang padde nami saunari bedamang madihami godang hata sobisigi asa songon nidok nina tua merok kami harap kerangam malanan nigitat songoni nak sabu-sabu hata jaji hata sobisi sotung pisik unang marahman atong amang padde nami bedamang madihami godang hata sobisigi Mauliati amang padde nami sa matutu sa halatua sa pasu-pasuan saunari upang iluhami asa damang diami godang asa haton das padomu di situ asa songon nidok di situ tua medok kami tiko main giring-giring bulung ne rata-rata akka pangiluan nami di pasautor amat dalam martua di kota saha disolong saya saha matubutian saya lelek kita mangol saha tu banggabian saha alami amang padde nami badamang mari ami godang asa haton las padong matu sitiu tiwi
Tepuk tangan yang meriah buat penampilan nomor undi 11 dari SMA RK Pakar. Selanjutnya Bapak Ibu hadirin sekalian dan Dewan Juri yang terhormat, kita akan saksikan penampilan dengan nomor undi 12 dari SMA Negeri 1 Lintong di Huta.